Беслӕны цаутӕ йӕ зӕрдӕмӕ дард ран цӕргӕйы хӕстӕг чи айста, уыдонӕй иутӕ уыдысты Турчы ирон ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Уымӕн ын ӕуӕвгӕ дӕр нӕ уыд, тынг ӕнувыд сты сӕ фыдыуӕзӕгыл, нӕ цин ӕмӕ нын нӕ рисы дӕр ӕдзух вӕййынц нӕ фарсмӕ. 18 азы рацыд уыцы дудгӕ бонӕй, фӕлӕ йӕ махау нӕ рох кӕнынц. Ӕмӕ та ныр дӕр ӕрымысыдысты ӕдзард сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты нӕмттӕ. Канд ныхӕстӕй нӕ, нырӕй фӕстӕмӕ ӕхсӕнады къултӕй иуыл бӕрӕг дардзӕн Беслӕны пырх скъолайы ныв. Скодтой йӕ Турчы ирон фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Ацы ӕхсӕв ам нӕ иууыл нӕ сывӕллӕтты нӕ рох кӕныны тыххӕн ӕрӕмбырд стӕм. Никӕмӕн та рох кӕныны бауадзинаг стӕм. Ацы нывы кӕнгӕйӕ та нӕ сывӕллӕттӕ сӕ сиголамӕ куыд бацыдысты ӕмӕ куыд рацыдысты, уый фӕхъуыды кодтам мӕ хайы скодтам. Ам чи амарди, уыцы сывӕллӕттӕ Хинер куы цардаиккой, уӕд мах азыккон уинаг уыдысты. Уыдон нӕ рох кӕныны тыххӕн хӕцынывы скодтам. Зӕрдӕ истытӕ агуры, фӕлӕ дзурын нӕ фӕразы. Ома, тынг зын бон. Хъыг бон. Нӕ сывӕллӕттӕн Хуыцау бахатыр кӕнӕнт. Хуыцау сын йӕ дзӕнӕты ӕппӕт дзӕбӕх ран куыд радта, уыцы ран куыд цӕрой, уыцы ран куыд бадой, афтӕ. Ӕхсӕнады сӕрдар Хъуысаты Садриддин удуӕлдай архайы, цӕмӕй сӕ бастдзинӕдтӕ Ирыстонимӕ фидардӕр кӕной. Афтӕ куы зӕгъӕм ӕмӕ Кавказы иннӕ иугӕндтӕн фӕзминаг сты, уӕд нӕ фӕрӕдидзыстӕм. Беслӕны цауты амӕттӕгты номарӕн изӕрмӕ сӕ хонгӕ дӕр ӕрбакодтой. Радзырдтой сын, куыд ӕмгуыст кӕнынц сӕ фыдыуӕзӕгимӕ, уый тыххӕй. Турчы иу цалдӕр федерацион ис кӕсгӕттӕ кӕм баст сты, ахӕм уыцы федерационы хицаутӕ федерационы номыл ӕрцыдысты, мӕнӕн нӕ фарсмӕ лӕууыдысты. Мӕ сын иу хатт дӕр ма арфӕ кӕнын, кӕй нӕ ферох кодтой мӕ нӕ фарсмӕ кӕй лӕууыдысты, уый тыххӕн. Аланы хсӕнады та дын цы куыд дын ӕй радзурон, уыцы фыдбылызӕн йӕ аз мах уым уыдыстӕм. Ӕртӕ адӕймаг делегацийы аздыстӕм. Уым ног скъола скодтой Беслӕны скъолайы фӕстӕ Московайы хицауӕй сарӕзта. Ӕмӕ уым баныхас кодтам, иу классы Турчы цӕрӕг ирон адӕмы фӕллойӕ иу ӕхца ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ сын балӕгъстӕ кодтам, иу классы мах саразӕм, зӕгъгӕ. Нырма нӕ пляка уым лӕууы. Федтам стыр дзӕбӕх иу скъола Москвайы хицау аразы, ницы хъуаг уыди, диссаг рӕсугъд скъола скодтой. Фӕлӕ уым ис иу пляка, классмӕ куы бацӕуай, уӕд афтӕ зӕгъы, Турчы цӕрӕг уӕ хӕстӕджытӕ ацы классы цы хъӕуы дзаума, уыдон балхӕдтой. Уымӕн ӕмӕ мах кӕд дард цӕрӕм, уӕддӕр Ирыстоны тугмӕ стӕгӕй конд стӕм. Нӕ бастдзинад мӕнмӕ гӕсгӕ тынг тыхджын у, иннӕ кавказаг адӕмтӕй фылдӕр Ирыстонмӕ баст стӕм. Цалынмӕ цӕрӕм, уалынмӕ ай мах нӕ ферох кӕндзыстӕм, нӕ та бауадздзыстӕм рох кӕнын. Ацы кадртӕ дӕр кӕсгон ӕхсӕнады фӕрцы систой. Уыдон ӕрбацыдысты уӕрыст нӕрыстдӕр у, зӕгъгӕ, хъуыдыимӕ. Ирон ӕхсӕнады хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ ӕмдых-ӕмзондӕй куы нӕ куыстаиккой Беслӕны тыххӕй хабӕрттӕ Турчы цӕрджытӕм фӕхӕццӕ кӕныныл, уӕд иунӕгӕй баззадаиккой. Фӕлӕ ныр Ирыстоны ӕнусон хъӕдгом нал дзӕбӕх кӕны Турчы адӕмыхӕттыты ӕхсӕнадты уӕнгты зӕрдӕты дӕр. Мах ӕй зонӕм, фӕлӕ йӕ чи не зоны ӕмӕ чи не мбары, мах ӕддӕмӕ ӕндӕр адӕмӕн дӕр ацы хабӕртты растӕй кӕй равдыстат, уый мын тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъын. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, Хуыцау нын ахӕм сау бонтӕ макуал фенын кӕнӕнт. Ирон адӕм Ирыстоны чи уыдон фылдӕр дӕр басыгъдысты, ӕмбарын, фӕлӕ махӕн дӕр тынг хъыг бон у. Никуы йӕ ферох кӕндзыстӕм. Амӕй ӕстурдӕр еу маст зӕнхи цъарӕбӕл нӕййе. Кадӕрӕй бакодта, кадӕрӕй бакӕнун кодта, уонӕн ӕстур Хуцау сӕ бӕлах тагъд-тагъд раттӕнт. Зуст. Ахон еу маст еу гъуддаг зӕнхи цъарбӕл бидӕ некӕд балӕсуодзӕй. Ма ӕ чизӕр кадӕр ардӕм ӕрцудӕн ба сӕ къӕхтӕбӕл дор ма рауайӕнтӕ, сӕ тумӕмӕ дӕр хъӕбӕр арфӕтӕ кӕнон. Фӕсивӕд ацы къулыл ныв кодтой суанг ӕмбисӕхсӕвмӕ. Раздӕр сын не нтыст, уымӕн ӕмӕ сӕ чи ахуыр кӕны, чи кусгӕ. Фӕлӕ-иу сӕ цавӕрдӕр ӕнӕзынгӕ тых ӕрбангом кодта, цӕмӕй сын сӕ куыст фылдӕр адӕм феной ӕмӕ зоной, Беслӕны цаутӕ цы бон ферох кӕнӕм, уыцы бон фӕцух уыдзыстӕм нӕ ивгъуыд ӕмӕ нӕ фидӕнӕй дӕр. Хъулаты Юрий, телекомпани «Осетия-Ирыстон».